Banlongo, tukubamane. Ngeta. Tubakiri mboka mu zakala, tata mama. Bunda balongo, ti! Tia! Ti! Tia! Tukubamane. Ngeta. Kiese ka kiese ko. Kiese. Eka kiese bu neti tuvukane. Nkumbu ya tata dieto Mampungu, Mpungu Tulendo. Yandi lendaka mionsono. Yandi we nkongolo zazonsono. Yandi wena luzolo lwandi mu babo. Beto mpe bu tutumamane mu buna kikena ka mpika kia bitatu. Matondo mamingi. Aka, bu tubatikiri bunzonzi na bu tuziburi bo. Ngati tata ape peleko mama. Wena nsangu zidelakane songa ayuti. Tari kintwari, a ndozi katambu tari kintwari. Mu lusalusu lwa bantu. A mpeve yi muzonzela yi mulwengese, mu bungu dia bubote bwa bantu. Yi ni ntangu yi tukabasanaka zinsangu. Bambuta banengwa, tusiri noni yako. Tutondele. Eka bonso, bu tamalanda, ka tama kwe yimbisiki. Ka bambuta bakotele, na banengwa batukiri mu mbanza eyi ya Bateke. Bawu bu bakotele, balweki, bambuta bele kulwekesa lwa bambuta, banengwa biziri kulwekesa lwa banengwa. Bawu bawiri mana kotoswa, kani mfumu zazo zatwarisa. Mfumu zazo zatwarisa kimayala kia Kongo, basiri nlonga, bakotele. Ka bu bakotele, bayalamane ha mbazi. Mbazi ya nkaka. Basungamane mfumu. Bu bakeri manima, beri zakala, ka biandu bio biekaneke, munoko bambuta banengwa tusiri. Mutondele. Ngati muntu wo ko tala mbo wa zilari. Ka kena muntu kena kuwa kilari ve. Zana moto zo ko yoka kilari te. Matondo mamingi. Eka, ngunza ka zakamaka mpamba ko. Musamu na musamu muturilaka bantu, bungu bila na nsansa. Kongo diena dia babonsono. Ku banda, ku londe, ku lweka lwa nsi, ku lubanzi lwa nsi. Bazonzelaka ntandu, bazonzelaka nsunzi. Ntandu ni nord, nsunzi ni sud. Lweka lwa nsi est, lubanzi lwa nsi ouest. Ni kati dira twenena. Mpila yeko mpe batêla mu Kikongo, kintandu, kinzibu yo ka biabiansoni. Ka tatelamane kwa kisuni mpe wena mpila andi. Buna makututariri mu lumbu eti tuzololo zibula fioti kwe bena Kongo. Tazabeno na tabakuleno. Mpasi zi tutama mona kwe zita tuka na kwe za tuka. Tata wasala zulu, wasala ntoto. Wasala bimonekaka na bilema monekaka. Wasala bia binene, bia fioti. Wasala bibaka mu tembo, ni bilema monekaka. Wasala bibaka mu mamba, bikwende bo, bia bimonekaka biaka mu bumba bia siki pia. Wasala bie mu luwawanu na mbawu, bonso tiya. Wasala bie mu luwawanu na mutoto. Na beto bantu, nsungula bibi tuvulu monaka ni bia yilamana mu timbangi tia ntoto. Ntoto mona na miongo, mabenga, masangi, masese, matari, bio kwa bia nkama kulu. Nana teleketi na beto bantu. Bungu batanga ti mu ntoto tutukaka, ye nsukunu luzingu lwa mwana muntu mpe mu ntoto kavutukaka. Ku twatuka, kwa yilamana nsi, bazonzele ti Kongo dia Ntotila. Beto mpe lusansu, ni lo lu twena lo. Kâ ngana lusansu bonso culture lwa beto ni bo lwenene. Tata wasala biabionsono watula ha lusa lwa ntoto. Kâ tiari tie kwe bantu ba ntoto. Ku zulu bavutuka bia tombilaka bia vukila. Mele ta landa? Nto. Tata wasala biabionsono bia mu nza. Wutusariri bantu na nitu. Bakaka bakasala ka bahana nitu ko. Batâka ti les esprits, hein? Ka bena na nitu ko. Mais beto watusala katuhana nitu, ya yilamana mu timbangi tia ntoto. Beto na beno mo tufweti sansukila. Ntoto. Mu ntoto. Ntiaka sa ti kwa mena miti mi tudia. Ntiaka sa ti kwa bâ bibulu bi tudia. Kwa bâ bio biabiansoni bi tumona bi tukwe dia, mu kwe santi na mu kwe tungi nitu yinga ti ya tonga. Kâ beto, ku mpeve tuvutuka bia tombelaka. Bu kondo salu, wele ku mpeve ka kwa na salu. Bu kondo makwela, wele ku mpeve ka kwa na makwela. Bu bâ na nsatu, wele ku mpeve ka kwa na bia dia. Amba nsusu nsatu yi mbaka kwa na kwe yula. Nkombo nsatu yi mbaka na kwe yula. Muti nsatu yi mbaka na kwe yula. Na kasambila. Mpeve mayela, eh? Ngeta. Talandeno bunzonzi, eh? Bungu tusambila ka tubaka ka tuzebi sambila. Muntu ka wasambila tiko lemvo na mbala zazingi ditaka wo. Mpila beno longesa lusambilaka ya waku. Ka lusambila tiko. Tumano kunsila lemvo. Bungu beno mu kwe sambila tabi babikula. Tabi kutêla misamu. Tabi kusaka boka boka, mbo kazabi sambila, ha? Sambila. Zo théâtre. Meri ta landa. Nsamu mia mene mia mi nisila vivre, mia luzingu lwani tabi tingani kuntêla mi. Ha? E tomo ti yindula kwa wena. Nsamu mia meno. Tabi yandi ka kuntela nsamu mia nani, mboko nzaka zaba ti nsamu miena. Yandi wasala bantu na bionsoni. Nse kaswekela ndunzi ka yina ni moneke. Nse kaswekela mwela ka buna nandi moneke. Nse kaswekela mabanza ka mena nandi zabakana. Ka mena nandi moneke. Nata mona mabanza mpangi, leta lesi ntima mpangi zene. Nata mona mabanza mpangi. Tala na muntu, ngati muntu me mabanza ko. Ka ngangu zeko na diela dieko babakululaka mabanza ma muntu. Beta landa, ka tina titezo ka muntu ni muntu akubaka natio. Ngangu zeko zangula. Ngangu ni nti mayela meko kulisa mu kati diaku. E mayela mo mu kula mo, tabi wabaka na ntangu yayingi yidimbitilaka. Tala kubaka na ntangu ya dimbitila ko, kusa baka mayela ma mpeve ko. Kusa mpe kula mu mpeve ko. Diambu handa kwe ya handa. Bu kwe ya handa, ni baka na le chat. Chat noir? Na Ladybug. Chat noir na Ladybug. Na Ladybug. Mati, mati muzonzela mu poche se bu mbo kwa kwesi. Ka muntu wa bumpungu, mpeve mabanza yi muzonzela, hein? Mabanza ma nsweki, mengi. Ntangu bu tabaka musamu, mu lumbu tiotio mbo mukotela bisari bitanu. Vutulu kwe yurise ku ka bo kata. Vutulu kwe yurise ku ne ka bo kata. Vutulu kwe yurise ku ne ka bo kata. Vutulu kwe yurise ka bo kata. Waka tiyala tia mpeve, ku tazaba. Tiya. Yiri. Batêle ti nganga vwa mbiki vwa. Ka ko so ku ta kwenda ku prière ni yandi kwa ta kwe moneke. Ani na ta kwe moneke. Ambo ku prière bo ta kwe. Bo ta bo ta bikula ta wata ntia ngangu zena, ntia degré zena. Tumunu ku ndanda, wuma wusamu wewu. Tata wasala muntu na muntu na bidimbu biandi, na mikayulu miandi. Mayela meso ma nkutu yikasana ba, yikasana mpangi aku, bakisa kwa kalendi ku bakisa, ka kwenda wasikila mpangi aku. Kani lusalusu kwa lwawu. Nge kutiri kwaku yandi ti kateka yirika mia malari mena nge tia kunsarisi, nda kunsarisi. Ka luta ba ko. Wuti sarisa, ha? Nge beni, hana lemba na mbo baku bakisa. Beto ta tika monaka, bantu beko be bisari, bantu beko badiaka mvutu mu makabu ma bawu. Ambo nge ko kwa sa masisa. Awa mona bantu tu kuna na meso ko tieka tifuma. Ka bwa wa ko? Eta. Kuna na makutu ko tieka tifuma. Ka bwa wa ko? Eta. Ambo ka beno mpeve ti lukasa ku manima. Amona kono mpeve mpe tieka tifuma. Wo ka luzaba ka ko. Bu kondo mpeve tieka tifuma, ka kondo ko kukondolo. Ka zangula lembo ya zangula. Tieka mpe tifuma. Mange ti kwa nkama lumingu lwa nkaka, kamba ku tutu nswa nkaka bazaba kuna ku prière nge nkama kuta ya baka ko. Nkari se ti kwa lumingu lwa nkaka bata ku sumba ko. Ka muntu ti kwa nkaka bazaba ko, ti nkaka bata ku sumba ko. Ka mpeve yi ku kondele sa mvula nkaka ka mita ku tala ko. Ni mo ka ko yebuka kwaku. Mpeve bu yita ku kondolo, lemba ni mu tambula kani ndozi musamu ta ku turila. Lemba ni mu turila mabanza ma mabote, musamu ku tariri. Muntu na muntu nsamu ni samu nturila, fweti wa bakula. Meta lande? Amene lukwiza ko mena kubikurila madiambu. Ni kubikurila matanu, matatu masungamane. Nienke. Bungu tata bu tasingasa, mia bwa nani. Nieka ka mio, aka mpeve tele bobo, ka mpe ku mantwala mikwiza. Meno ni tabo mpe. Ye ku taba ko ma ku mantwala mikwiza. Kansi wuna kwa ngunu. Bu nza kubulumuna ordonnance wo. Mini kutela mpe meno kutela nkuta nga ta binga suma ordonnance, binga na mpata. Meta landa. Travail toka sa nge nsayi, yiyokele. Tiari beni. Ika kwa mbo luzolo be kulukuni. Bo lukunaka beni bo lutomo luzolo tela bu tieleka ni ba luyokaka. Ngeta. Ni bo lwe kwe ni bo lwe yinamana kwa na ntoto nsi. Ka ya nsi yo, ntangu yi wufwiri. Bunsungu ni bunsungu. Ti talubukeni. Bambuta bu bitaka. Nganga ntarila mbevo nge beni. Na meso. Ka bena ba kusala yirikila diambu ko tala nge beni kutukula ko dia bakula. Ambu ka mpeve zakaka zi zonzaka, ambu ka ya me bu yilembo zonzelaka. Mpeve zakaka zi waka, ambu ya me bu yilembo wilaka. Tambula ku nzula ni bu tuka sa. Ambu ka nge buna ka bu vumbuka tentete mu balabala. Kani lusempe kusuka, kani munwa kusuka, ko tokolo batsaka tsa misamu ta ko yiri. Bu dukiri pari pari di wakata ko yaka mbe tsungu tsungu na batata ko zakala ko par toute la journée. Bu boka première bête, toute la journée première bête. Ba mpeve ta ntangu yi kuzonzela. Ta ntangu bakula diela na tula tata Mampungu mu kati diaku. Buna ka ta mfumu ka mpe, tio kusa nukwenda, tio kunkanda kwenda. Ntinu, wa. Meso mpe mu nzila ta ko kutende bikota. Bu takala ka ko si kwa ya kuna ka bu takala, nitu fatigué ta, bu ta ko ta, bu ta bingila ni tolo. Bu ta batika musamu. Mata, mata, mata. Mata, ni tata nkiela wele seka. Mbazi mpe ni boka muna mbazi ka. Mboko mpeve yikuriri. Ambe ka lusaka nandi, nguria nsamu ta kulutela. Lemvo na ka lusaka nandi. Takaleno kama, ha? Gambu. Me malala lusalusu lwa banzimini, ha? Nzonzo ka bangani nzila. Lusalusu lwa banzimini. Sene ngolo tabi lusalusu lwa banzimini. Ngolo samu tatela ka ntasa nsaka kwa. Bu basarisa, bu bakuri. Kaka sarisa ku sunka bakumu sungika. Mpasi zena ko, bonga lukayulu mbo wa sebu, nge beni wuti. Tuta wisana. Tavumbukeno ku tolo kutu beni. Mpeve ku tolo yena. Bwabu bwa kwene tuka promesse. Carte ye kwe d'invitation ku fête kwe. Ya kwe sambila lumbu tina tia bikifwana. Lumbu tina ti kubwabana pana tia lusambulu, lusambulu tekele manima, wele ku fête. Ka bubi ko, bubote bwena. Kundi ka lungu, lungu nani. Ka mabanza maku ke mena. Ntia nsamu tabela na wunzaki na tifwefwe. Mia tinsuni ngolo zingi. Ka mabenga wele ku lusambulu. Abu lusambulu mpe lwatikiri na fière. Beno fière lusilaka lusambulu, bu lusambulu mpe lwatikiri na fière. Ti twavumbukeno ku tolo. Muntu batele muntu lumbu ti tala ku loto lwa ndozi ko mbazi bindamane mu loto ndozi. E ndozi yi loto ni misamu miaku mi kwe kumwisiki mpasi ta kwe moni. Nsese ka bana bele nsa lupitalu ka kwenda. Tutu kamana bela nsa lupitalu ka kwenda. Nge muntu wamana bela wele ku lupitalu. Pana kuta kubwana kwa mbe vutulu kusa ntumbu mpe ya yidi. Kati, nsese kamana bela. Lumbu tia tia nkaka ka dia ko. Mbazi mpe ka dia ko. Kola muna mbazi tia bitatu. Mbo ka kwe baka lukaya luka dia. Bu kamana dia lukaya luna, mbo ka kwe bwoma ka ntia wuma. Pamuka wasisi. Kutatamana kavutulu, tatamana mu kwesi. Misete mia mana bâ nandi mu moyo. Zebi ka ntia lukaya ka dia, ka ntia ge ka dia. Ka kwe dia kwa ge dina, misete ye. Yandi benta kutibu. Tata Mampungu watula biabiansoni mu nza. La nature biabiansoni biakatu ngana. Ka beto ko tukwe batombeleka. Bwe batombelaka, a tata. Me meso mata ko kuntatiki tata. Ninga bia wakatugana. Pharmacie watula ntoto nsi. Alimentation watula ntoto nsi. Alimentation yakatula ntoto nsi. Mavulu benga, bu sa baka ndoba bu kwenda ko nzari ko bakiri mbizi. Mavulu benga bu kwenda ku sangi, bu kwe sa mpombolo ko mpe bakiri mbizi. Kota ku sangi mfumba bakiri ntunu, bakiri malombo, bakiri. Yaka alimentation ko. Pharmacie, makaya ko tula na miti. Bu yula lukaya lolo mu ka buzo ko nalo bunwa peleko busa katsobo bo, tambululu wasi. Me ta landa, ka bia ka luzolo lwako. Be kuluyirikiri kwa bika kulumwisi mpasi, ni belo kwe siri timinu, kani ku ndilu kwa. Bu manga za ngazi tsamuni kwaku. Nge ta bindamana kwa côte. Cuisse de poulet. Baka manga sa fufu. Baka kamba ka luka. Me ta landa. Moyo kafulu ka nzala. Ana wo diri bitina biandi na bwa. Na diri côte na cuisse de poulet. Na diri bubote. Bitina na bwa. Atata, nolta singasa, biyanza lulosele. Buye côte. Nani wakasa tibakiri mpata mu kati na zo funda de nani? Ka wele sumba ka bwa na manga balamba mu nzo. Na wukabasi. Kola kadia manga na fufu, mu kakwenda mu busukiri. Ngaka muna bana mipata kani. Ka wawa walubuka, ni kabaka ni mipata, mi kata ti lumbu ti manga kwa tudia na matu, na bwa basa mfumu. Nungula yoka mpe tiyoka. Bungu ni bwa kazaba ni bo wena. Tata watuhana bia dia. Watuhana mpe bia nwa. Ka twe bia diri mu bunkete, twe bia nwini mpe mu bunkete. Ka meno ka mutuke vanza kese beto beni beto sila kati meno. Takala na magambo. Ngonda ya wuyi. Lumbu ti le quantième ke? 30. Mbo mbazi. Le 31. Mbazi toka le 31. Ngonda ya wuyi, yena ya mvula ntete, ni yibatikaka muvu wa bena Kongo. Ngonda ya wuyi, mu le 3 octobre 1921, yi bahana nzengolo ku mfumu Kimbangu mu kota boloko wuri kasu yisila mvula 30, 30 ans d'emprisonnement. Le 3 octobre 1921, basa condamné. Ngonda ya wuyi, mfumu Kimbangu ni katambula lufwa, le 12 octobre 1951. Bamusiri condamné le 3 octobre, wizi fwa le 12 octobre, 1 plus 2 égale 3, 3, 3. Ça marche. 30 ans, 1921, 1951. Ngonda kwa ya wuyi, ni ya wuyi ya Vita Kanga yi bamuzengela mutu, le 29 octobre, ni tia beri tia ma zono. Guerre d'Ambuila, le 29 octobre 1665. Bazenga ya Vita Kanga mutu totele nwana kanda na ndombe bisi Kongo. Ngonda yi ya masala ya mvula ntete, yibatika muvu wa bena Kongo. Eka, twadieno mbizi ya mbanzi. Mbazi bu tuta yoka, muna mbazi tia bitanu, tia nkoyi, vendredi. Lumbu tia bambukila moyo, basantu, mutoto nti wa nkaka? Ngeta. Basantu, mutoto nti wa mu nkaka. Kwe beto bisi Kongo, ntia date yibaka, ntia lumbu tibaka, le 1er août? Le 1er août kwa bena Kongo. Mais mu international yeka le 1er novembre. Tokono zabi ki salu miela ka luwiri? Ngeta. Nguria salu biena. Ka biena bia mpamba ko bakwe bia banguri ngatu lwe zabi. Lumbu ti wabutuka bindamane mu zaba, ti wabutuka tata, ti wabutuka nguri aku, bindamane mu zaba bio. Mu tumbende tibatukulu tia yaka, ngonda ya mvula ntete yita masuka, mu kwe bonga ngonda yi tubambukilaka moyo, banlongo beto, na bo bena ni tubasabaka ni makamba, banlongo ni batâka ti basantu, wana bafwa? Le premier ni basantu, tia mizole tina ni bafwa. Le deux, la fête des morts? Ka tuzabaka bio ko. Tusa basantu. Le deux ni bafwa. Nga bu tomo tala, tio tia le deux ni tio bakutulaka bifulu. A beto nkaka ku tata kuna nguria ku bu kaba moyo ndo hana bifulu. Ambe baba ko tula bifulu, ba bifulu bia nsasa bazabiri. Nge bunda ka bu tuta fwana, bu tu bonso tubanzila mbongi. Sa baka mbonzi yaka na makaya bunda tula nkala. Mbo mona kwa ndozi ziloto. Baka kasu za nungu pesa tula kana. Ndozi ziloto mbo mona kwa, ai! Nte mona sabe de. Nte mona tonda. Yangana le? Mbo bankakatana be kuna mbongi au kuna ku mafwa. Mbongi yandi mona lumutina mbo yifuluka. Mbonzi ya kuna yaka. Makaya bwe. Kazu nza nungu na nsaba bizi tula kana. Ka yi muri ya kumura musamona. Takala nu mu timbangi tieto, eh? Ngeta. Mu tikulu tieto. Ntangu tusansa mbongi tutula kana yaka koko na biwa nsoni. Binsukulu mpe tula kwaku, binkele mpe tula kwaku. Bungu bila nsansa. Buna, bu weti ntoto ti wa nkaka wa basola, wazabakana, ka tukarisa ti ku manima ko, eh? Singasa kwa mpe tu, singasa tu, eh? Kaka lwenda kandi ku bitinda, bungu ni bo batêle ti, tabi twendi ku bitinda, kani. Tuku konko talomba dila mu kati dia nzo, eh? A tata, a me a mama, meno, bwe bifu bia ntoto nti wa nkaka. Ni bo basaka ku bitinda bakotaka, bakwe sukula, bakwe saka boka, boka, bo, bakwe namisaka buzi, bakwe tulaka na bifulu. Ka musamu aku. Me mwizu ni kwiza, nge lumbu ti mpimpa yibatika mu bingula. Tala ku mpimpa makwenda ya tata, tala ya mama, tala ya yaya, tala ya mpangi, tala ya mwana, tala mfinangani, tala kakwi, tala ya ndiku mpimpa yibatika mu bingula. Lumbu ti bingula. Meno tala tiari premier, tala tiari deux. Me ko ni kwiza ku bitinda ko deux mai. Ngana bunde ni sa, bunde ni kwizila. Meri ta wa. Ngeta. Toko muyula bwe ni kwizila. Kamana kutêla kwiza ni kwenda ndi. Beno lubanza mpeve, bantu ka beko bena yo. Beno bansoni mpeve zeneno. Ka luzebi baza yula ku ntangu no mu bakaka mvutu. Bu ta batikeno mu yula zo. Mimi lutêlaka saka ni ntio ndala sarilaka mi. Me bu lutâ ti ngenge na liana kutêla, mvutu kwiza ni kudiri mbongo. Mungani bo zolo we kabi mpata zi zangana mbongo. Kubeni fwemesa kwa kuzi ku mfwemesa, ka buta yakula ko. Koko ta lumbu tia wuti, me bifulu ni kuzi kuhana. Mene bu ni kuzi sa, mbazi mpe vutulu konkota, ye? Mbazi le 31 vutulu konkota. Mboko le premier tina mu Paris. Tia yula mavimpi ma nitu. Ngana nitu bwe yena. Yamana bâ na vema na nzaki. Tia yina. Nitu dema ka yita bâ na nzaki ko. Kwenda ndi. Beta landa. Bungu mpeve bantu beko bawaka, bakazonza mpeve wiri. Bantu beko bamonaka, bakasongela wiri. Ka bakaka bamonaka ka bawaka, ka mpeve zonzela yi ku bazonzela. Ka vula sarila ngolo ku tolo. Ku tolo zebi ka bo tolo mavulu tambulaka nsangu. Sekela na nkisi. Sekela na manyongo. Bon, mpeve, ntia mpeve ka kuzonzela. Ntiangu batâka ti ka nsoko a diambu dibwabaneke naku. Dia bunsana. Dia nkesi. Toko kutifiongonona, kusekandi na manyongo, kusekandi na nkesi. Bweni mpeve, ndunzi ka kuzonzela. Kubanzi na bi mbanzila. Mpeve aku ka yi toma ko. Tolo twaku ka tu toma ko. Seka na nsayi yaya nsoni, mbo tala ka mu kulota ndozi. Bo bu taba wafwema. Muntu mu kwizi kubandakana asiki pia, mbo ka kutina. Bo bu taba mu bunsana. Muntu mu kwizi kutêla diambu mbo ka kutina. Ka bu taba mu nsayi na yaki yaki. Mbo kabaka ngolo za kwizi kuturisila nsangu. Meri ta landa. Ni hana batâka ti ntete waseka toko sambila belesa masumu. Lusambulu lwa ntete waseka silakeni lwa ngolo. Ka lusambila kandi bobo neti tolo tuka kubaka. Tala mu 21 heures pile sekaka. Nge sambila mu 20h30. Même 20h. Mboko ntangu yo ka yisala ni dimbitila kwe dimbitili. Tolo twa kubakila mu ntangu yo ta kwe dimbitili. Tala kubakila nsangu mbo katula nkumbu. Bu lusambila ka lubaka ko bonga luzebi a sambila ko. Beno lubanzaka sambila tia baminaka tata Mampungu. Nge beni ku tata ku tibelesa ko même yirikiriki lumingu. Lele mona mpe biwenga na siri labaka. Ku ta fungula ko. Lewola siri lewola ka mavanga ni bungungu sita ku ta fungula ko. Ka sambila sambila mpepe waseka. Ala na mi kulanda. Tuku ku tifiongonona. Bu sambila ndunzi nguria zonzela ye ku zonzela. E bo bu sekaka. Mbwa yula mvwatu mio mpe misekelaka. Mvwatu wu ndwata ni wuni sekela. Ngana bu singane. Bu seka bu vumbuka mbazi tiyula ngana tia ndozi tambula. Meri talanda. Mvwatu miaka mio kwa mona mesekela. Mbula sa kwa tenter expérience. Ah, kani yala ma parce que lemvweno. Mu kale bari sekele ya, beto batata kwa. Bo susumuka bu ta luto ndozi. Ku toilette bele yola ke tuka yobela kaka, mu data kwenda ku bele kana bingu tika. Tazaba teka bo intérieur na kutani basekela. Dinga pyjama. Meri talanda. Ngeta. Mpeve zonza ni kazonza beto tulembo zabaka. Mvwatu mieko ko na wasekela, mpila ko na wasekela, ngatu ntumi ziku ziku tala. Nsungula bwabu ta, muyele baba zibula bizi batutalaka. Tata katukiri ku bitini, mama katukiri ku bitini, wizi tala mu nzo aku kutala nge ko nana mvwatu usongama ko. Ka kutini ni ako? Sala bisalaka ka lukunaka na kandi. Nguria sala bisalaka. Toko ne bena luzaba. E nge beti kwa na mwan'aku, wena mvula 13. Ka wuma lusekela ka studio kwa yena. Bo ke mbo waseka binkuti pe. Mwana wata zisa. Mpeve mpe zisa ba mu zitsake, eh? Mpeve ya yitinaka mpe, eh? Nsoni. Mpeve ya yitinaka nsoni. Tala muvwatu waku kuna wasunga. Nsangu bobu tusambilaka tabaka na muvwatu wadelakana. Bobu tumonaka twele ku lusambulu, wo bras cassé kwa, wo sengeli, wo titambala kani. Ah, asambila kwa, kani salu bo nlemvweni. Nguria kisalu. Nitu kutika bafweti ya kutikaka, bobu ta kutika nitu aku, kati diaku mpe di kutamane, lusambulu lwaku mpe lutomene. Lukutamane mpe lutomene. Wamana ba musengele, nduzi aku mpe yeka musengele. Nguria samu ta kulutela. Beno luta mona bu kwenda ku la morgue ya matu, ya CHU musengele bamama, nkuti masi bakukarisi, luta mona si, nti bata sila. Ambe buzitu salu bwena. Zisene bafwa na ba moyo. Ko bafwa luta kwenda ka lusirisa mu nzele wulembolo kani tata na mama ko ka. Teni mu kwe sekesala ba bafwiri. Ndeno sa ntimwe, bungu ku luta kwenda ka luta ma kwa zaba ko. Bitinda zisa babele bia zitisaka. Mvumbi zisa babele za zitisaka. Muvwatu bele kwendela ku lufwa, wakutama wubele baka. Ka beno bwabu lukwe tubilimina ngoko zeno na kana nsibi yeno gogo, lweka rompe. Baka basi nombe trama. Ka ku lufwa lweno. Bombo ka ndunzi yo bo yikwisarila kati dieno, mu bubote. Ka luta ku bazitisa. Bunkete salu, eh? Bo bu ta kwenda ku bitinda. Bu ta kwenda ku mukala. Ni ku bayaninga. Ku sani lwata sengele. Binkuti biene bi bita kwe songele nitu ku sani lwata. Sa lwata nguria binkuti bi lwataka bantu. Tia kota ku bitinda. Na mfonka yayo nsoni. Ka luna se lwaza bu kota koko. Mbanza yena. Zisene yo. Ku lobola andi mpe, mante. Ku wunga mandi we wasubeka neke. Tomono kungwile. Bungu mitieno mita ko se bo tula meka tula. Tala mazono sakana bele ko sakana bu ka luvutu sakana ko. Misamu soba miaka ta kwe sobe, bunkete salu bwena. Tabeno na buzitu. Tavumineno mpeve, ngati mpeve ya kutuvumina, ya zaba mpe kututwarisa. Biyuvu, question. Tata wa Tshibundu. Mato. Yanu lusiri kwa mbeyo, yamana kutibela ku kati-kati. Mve kwa mpelo yo, ni wa tula mfulu yaku ka, yambula bibiaku. Tata wa Tshibundu. Mato. Ngati muntu wana mvutu, tata bu katêle, mu novembre ni kwe sa kwa tia kati-kati kwe tula bifulu ngana ka bu bia kwe, na hana mvutu. Batata, mama, shiri. Tutondele. Ka bwena bubi ko, mu bungu ti beto kwa tumonaka titi, lumbu tiotio ti basola, tia le 1er novembre tufweti kwendaka ku bitinda. Mbo bu tamona neti, afo mpe tilumbu tio mpe tiatula kwa pele nto ku tikwendela kwaku. Mu bungu ti yena ntu miaku yena, ti bu bwanaka tina ni tifulu tiandi. Donc bu kwenda ku tifulu tina ka tiena ntondo ko. Ntangu ni ntangu ni mwendo kwa beto kwa tusaka ti tilumbu tio tifweni, beto bansoni tumana zi kwenda, twele koko. Muna batata na mashina. Tata na mama nsina ndewa. Ya malanda ka lukumbaka ko. Me nzebi ti bantu fwa bafwaka, hein? Ni wo batêle ntangu ni ntangu ni waye kuna ni kwenda, hein? Nzele. Lumbu tiawu tiena wabu tieleka, me bubote na tomo mu kembesela mu kati dia nzo ani, hein? Buna mbo tomo wisana, bungu na vwanzi kwa diba kuna. Vwanzi kwa diba. Buna bu kubâ mu tidzunu, meno buna nzeka kwenda, ngati batomo singana. Bu tawisana? Lumbu tina ka titoma baka mfonka ko. Mawa na mawa makotele kuna. Ka musamu ni lutêle ni bu lusila ngolo. Beno ti batikeno na mokasana nawu tuka lumbu titê mbazi. Mokasana nawu. Mu banza kwa, mu bingula tata ngana bonga tala kopa dia nsamba kazo sa kumunamisa mazi mu kati dia nzo. Bina ka bilenda sa mu kati dia nzo, tata beno, tata beno, bamama beno, babansoni, ni ha ntiri makabu ma beno. Bamana kutêle bu ti, tabi wanungisa kuna ku beto mbo wendi. Kwa wiri, eh? Ngeta. Ntangu zakaka muna mpia mazina ka basala wu, muna ko. Ngatu ku voyage kwandi kabandakane. Ni we yimba kwa bampamba. Bu ka betula na bayanke basi bela bakwa. A kuna mpe yanke ze kuna. Ka bote betula, e bawu ki, beno. Ti deni sila ngolo, deni kwe sarisa kana ka bakombele, hein? Wirile mati ti tala sukula mpe, sukula, beni nga ta sukula, sukula. Mu mvula nkaka wele sukula kwa nkumu mosi kwa sukula ko. Abu tomo tala mpe meme tutu kwa. Mvula ni beni sukulaka ko. Eka diambu ti bobe mu kati dia nzo, eh? Mu kati dia nzo bu kwenda kule sukula. Tala bidimbu bio bia basa, mu kwe bambuki kwa moyo ti bantu baka bayina nga bu tomo tala, ka bio biako bieki kisalu. Nguria musamu ko kuko nati ni ku mutima, eh? Bakaka mpe wuta ko mutula bifuna biabiansoni ku boloko kwandi ke. Mika nguria musamu baka ku boloko kwawu ke. Kaduka kako. Allez nge wele betula kwa mwelo nzo wa mpanga. Nana wutêle ti bayanke basiri bonga kwawu. Kazaba ka tia wuma kena tala ku boloko ka tina mutala kuna, boloko kuna. Bungu waziburi mielo. Ka wuta mona ko. Yuri nsangu. Hey! Ambe ku boloko kene. Ati maison d'arrêt, ku centrale, bakusongela, ku la DST, ni kuna wuka kwenda. Zaba mpe ka ntia boloko kena. Mbo ka nge ni kuna wuka kwenda. Ni bo kakondela kuna, ni buna wuka sila bisamu. Tuwisane? Eta. Tata wa Tshilolo. Matondo. No, no samu ka kusimu, nta banza ya ba 2019. Comme mwana kakatuka ka 1995, bakuntelele wo. Ambo nge nti bita kusongesa ke. Yandi kabutuka kwa, nti bita kusongesa ke wo kwa katiena. Ah. Akati mbangi bantu babansoni, ni bu bata kudisambilanisa. Mbe mwana kwa wa ben, mvula 3 kwa za banandi. Wabutuka kwandi na mwana kasala ti. Ah. Aka, ni bika ni biko, ni muzi kwiza ko. Tata wa Tshilolo. Mvutu. Ya lubakulu kazonzele tata. Mvutu kani. Tata bu katêle, mwana mvula 3 zabâ nandi. Ngana kavutuka kwandi kwe. Ni wa kabake. Yandi kayuri. Amba kata kutina bio ka mvutu kwenda kana banzikila. Bungu yivutuka kwandi. Ni bo tusingase. Ni bo tutêle. Wa tusingase ti kani. Tala wa yivutuka kwandi. Wizi vutuka kwandi, eh? Mwela andi wizi vutu vutuka, bakiri mpe na matondo. Kâ tidimbu tina ti kabela tata, kwe tata Mizeti, dimbu tio kana kwa tia tiri, tintio ni dimbu tio kata ko sila ti mbangi. Ka mwela wuna ko, mwela wuna wo tutêle ti mwela mu nzo kwizi kumokesela. Wamana bâ ku nzo, mana bingwa tê ti yiza hana ka nzena mene ku hene rendez-vous. Lubwabane, hana, ntia bitaka bakotaka ku bitinda kota, buna ko yabaka rendez-vous. Na wawana. Yandi, ka kusa appeler, peleko nge wamusa appeler, eh? A mpeve yibele ku bambuta zeto bele sambilaka. Oui, yes, so. Allô? Ku mbanza. Téléphone, yeah. Mpeve ni bo yibele. Téléphone babele téléphone. Ah, batêle makabu tukwenda ku mbanza tukwenda, nti ku mbanza tukwe ya bongela, makabu e ma tunata, balutêle ka nsa bima mpe lunata. E bio bi lunata mpeve têle ti e kane lukwe bia tula, e bu lusa, e bu lusa, mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Ntiangu tu tata, beto na beno mpeve zeka za lumbu tia wuti za matalana kwa. Wo lubwaza nzonzela mpeve ni salu ko revar ka mpe mpeve ni salaka, mpeve ako ni salaka, nde mvwene. Hein? Ka lubongela ndo mu bubi, ka me bunsungu bwa mpeve ni lombaka. Bon, bikuri musamu wa nkono kwa bikuri. A nge tomo sambila, lundela luta talama, manisi kwaku. Bo ni ta samu kuntêle. Na tomo sambila lundela luta talama. Bo ni tomo sambila lundela bo luta talama. Na ko luta tuka. Est-ce que samu kuntêle? Vutulu kuntula mu kese kese mpo ntêle kese. Tomo na vutu kunta bunkuta. Mwana nkento mosi babikula ku pasteur yandi mu l'assemblée. Basambila sambila esprit de mort yena ko. Esprit de mort ta kulanda. Mwana wo kasa wo supporter. Bu ke tula kuna nzo wele ketama. Ngolo samu tata, tata colonel. Mais pasteur bankanga. Ayo ka traumatisme. C'est traumatisé, eh? Ka nge mweni esprit de mort yo. Tia bwile yo. Ka kuta ya bwile ku mbikiri kwa bo mwana. Mwa esprit de mort ko tula kuna nzo tiekasa. Ate mono sala. Me ta landa. Tala kuna na ngangu ku bikula ni diambu. Kwa wiri ya? Bobu ta wa tata yirika wo. Bobu ta wa dukisa tia yirika wo. Ka beno nsayi dukisa ku ta yirika kani samu ko. Tia tata ti ta wisaneno lemvweno. Bu ta batikeno mu sambi. Me bu ni bikula nzirikiri. Nkondi yeko. Ai, nge tala tata ko kwa, nge musa simba mwana mu luzingu lwaku mpasi. Ah, nge musa kwela mpasi. Kaka ta ku sarisa ko. Allez nge mpe nsayi ku bakiri, ba ku mbikuriri ku prière. Mboko me bu nzele kwa na me bu ni sambila. Nzele sambila kuneke. Ha kati dieto, muntu weka, naze bentele. Programme ni dukira. Ka ke zulu ya nangu. Kuma entele bunu. Hey, yuna yara mere. Bon, muntu kwiza sambila ka programme ni dukira. Ka kotisa passeport ku l'ambassade ku visa yidukira. Aïe, c'est hyper chaud. Miamiansoni ka ntoto tikani kambe, ka luwiri ya? Ngeta. Beno mayela ka lufutani ko kuna kano, eh? Ame wali tomo ta, meno mana bambaki, moni bamvwame. Kani futa fwa nsatu ko. Amu sa créer un petit problème kwa yi. Ish. Bu ni vutu sa tima tia tiros na domination, ni muzuka luka kwiza. C'est chaud. Itati. Beno ka zola ko lutela bu tieleka, bu tela bu tieleka bakiri mambu. Be ngulu kuni kwa nsayi yiyokele. E tate. Abu nukulomba 50 000, travail ya 10 000, 140 000 mu poche. Ka nge défaut, leza défaut, ka mu futa zo ntangu zakaka mpasi. Après nge sikiri me samba ni sambilaka. Wo tata na beto bakasarisaka. Yeka, wuna na luko wuna ne kwenu. Lusarisu nge beni. Kwa wiri, eh? Timinu tiaku tiku wasisa. Me bakisa kwa niku bakisa. Ka lufuta ni ku wunakani. Bo ta kulutêla wo ko wunakana kwani mutariri. Ni kutariri ka, buna kura zaba ko nta wuri ko wayirika. Bwabu kuzabikisa bu tuka yirika, nguria diaba ku diamba ku wasa kumpe. Weri tizoba. Wakunda ta ntinu. Mpeve ze neno beno babansoni kwa luwiri, eh? Dikita ludikitaka, tima ti lusila ngolo, ka lwa lubanzile mu bubi. Secret mosi kwa yeko mu kulisa mpeve kuna ni banzile mu bubi, enda sariri ngolo yirika nsamu mami mbote. Mboko wuta kwiza na mavanga mambi mu nge, mu kubaka siki. Me Malanda natêla munu Mputu ngati lata mu zaba. Comme me Malanda, la meilleure protection, c'est d'être innocent. Yo ni nguria protection ni sikirila me. E batâka tikundu ti kadingaka ntondo. Ka kuna kundu lo mu ntondo. Ka kuna ka malavu ka kutêla tifula tia malavu. Kutuka na fumu ka bikuta tifula tia fumu. Nkuyu ka kupamuna. Ndiatulu. Tio titokolo zolo ntio ka kwizisa ntinsu. Nge wamana tiakala, bo kukana têle nkari, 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 yandi yoka ka, yoka. Bu bwana ka tifulu kuta tia samuna mamba ko nsuku nti, tifwiri. Kâ nge tifu tio kariri tio ni tia kwa ta vutu kwe sarira. Ka tikwenda ko. Bu kala kala mankulu mansoni. Malavu kari, ani vutu ma nwa ko malavu mabi. Wuzozo ka kani lumbu tia vutu nwa ko mbwata mosi. Basi vutu nwa mbwata mosi kariri ko. Bu kala kala mankulu mansoni ko ni vutu basimba. Ntita yo mpe yi yo. Yifwiri ngolo. Kâ beno, bu kala vutu bia sansa. Kani mabanza ka buta kwe ya banzi, yivutulu ku kala. Muntu wo si wo mutantu aku, kuna ni mutuli mutu aku. Bata landa? Yo sikira kani ta kulwana. Muntu wo mubi ko nandi kumu banza. Buna ka mu banza lo ka connecté. Ni hana batêla mu lumputu, tu penses, l'esprit crée sa puissance. Bo ka buta banza muntu tula kutula. Tia nge tia sarila wo mu bubote. Ah, wubele nga ta bwabana na ntelo mbazi. Mbazi mu 9 heures nga ta bwabana, samu mu 10 heures nga mu 9 heures nga ta bwabana. Pamuka mbazi mu 8 heures mu lubwabana. Kâ mana toko tekisa misamu mia mbi, mu 9 heures mvutu bwabana siki pia. Mbi ni yibebesa kwakwansoni. Mbote ni yizibula kwakwansoni. Secret zole kwa ze batata na mama. Tala tuzo ta sambila, ta nwanisa keno ma. Tialu mona ku sambila, tutoko no belesa masumu. Tialu toko belesa masumu. Muntu erreur za kasaka. Ni hana batâ mu lumputu erreur est humaine. Nsamu kwa yirika kuri zabaka ko. Kâ bu kwizi zaba, samu na kuvutandi wa karila. Tata mbo kakusila mulemvo. Kâ mulemvo kakusila, kakatula masumu mo. Wumu bakana wa kuna, kana ntoko sa masumu baka kundemvokela, kalemvokela kaka. Buna samu ta kulutêla. Kalemvokela kaka. Ba nge mena kutsaka ti nkakulu, walwala. Après mbo kundemvokela, ti watina mbo ta zimbakana. Eh? Mbo zimbakana ti mbe nkakulu na kutsaka. Bungu na kulemvokela. Ngo kundemvokela. Sala bi salaka. Kâ miangala ka misira ko tiwa ti siri, kaka lembo ya lembo. Ti twazabeno lusambulu. Tazonzeno na mpeve, hein? Bu tamokasakeno na mpeve. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Beto ka tuna na dibundu ko kuna ku tatuka. Kongo dia ntete lwa kabâ kuri kwa bâ dibundu. Muntu na muntu ngangu ziri nandi. Mbongi kwa za bâ neto tuziri, tuziri kabasanaka mabanza. Na turi kwizi yikasanaka mayela. Muna muntu ni tuntumuka kwe tuntumuki. Ka lusambirila kandi nkari. Ka lusambirila kandi bisalu. Ka e bu sila. A tata. Aka meno ko nkari nzeka kwenda butiri. Bio bitela nkari biabiansoni wuri mana bia kutika. Ni mono nzeka kwende. Tatoko ni tateno nkari. Nge ta landa? Buna lole ta nkari. A tukeri ku nkari ye, tutondele basumbiri bubote. A tukeri aka batumala sumba bubote kwe. Lo ni lusambulu basaka mu nkari. A me ku salu nzeka kwende. Toko ni batukwe salake. Wele sala. E salu mpe sala tio buna mpe budelaka. Kâ nge sita ku salu wele nzila zaku zazingi zingi lendi. E salu bo ti basala tio mpe ku tata sarila mpe, buna ku mu bunsungu. Sambila tapari ko. Mpeve tapari ye. Nge bo ta lomba, kâ bo ta lombela ku ta kwe yirikila, buna ko. Demara nkaka di baku mwana. Zini kote nta kuluka na za lusambulu, lemvweno. Bo, me bu nta ba kwe kanda buzoba ka basaka. Buzoba ka basaka bazebi ha tima ko. Biabiansoni mu kati diaku, biena. Biabiansoni lomo bandakisa mu kati diaku, mu la nature kwa, biena. Bu kwe tia bonga, bu sala tio bubele. Mvindu yena naku. Ansa titomba. Mamba. Mamba ma mvindu vutu katomba. Mama bote, wele yibeni. Tsemene, binkuti mvindu beno wele ku mamba sukiri, la nature mpe ni bo luzingu mpe ni bo luna. Hana ke tima tio ta tomba ni hana kwenda, tingandi mayela me nandi. Milongi mia mibote mie nandi. Samu mbakiri, nzo na kamasa na banza na, yandi mbo ka kunzika mwa tima ngatu na sikama, enda hana, mokasa miena. Bu lumana mokasa na mibote sa bonga, mia mibi sa sisa, yandi mbo kazaba ka bo kasala mia lose. Tuta wisana? Mulemvweno, tavumbukeno. Ka lwani banzi ki Satana. Ka lwani banzi ki bandoki. Lusambulu lwa beto lwalwingi, Satana. Ndoki nkunga miamingi mpe Satana, bandoki. Babikeno kwawu. Nge bâ kwa nge beni. Kwa wiri, eh? Bâ kwa nge beni. Nge ku muhana numéro ya téléphone ya nge, mbo kakutêla mbi. Kâ nge bu ko mubanzi muheni code. Buna, dimosi vo mole ma tulombele, ha? Meno fo. Ni bu lota kwa ti ku zulu malata diata bata ko diati ko. Aba nge ta ko diati ko nge tia samu kwa wena kwe. Ana ta ko tombe. Mutêla kwaku. Yoka kayoka. Bo kavulu mbazi kavutu kwiza. Aba nge ta kutêla meno lupangu lwa meno peleko nzo ya meno ta kudiatila ko. Tala, bu vulu kari, vutu karila, mo zaba kwa ka me kuturila. Vutulu kwiza mbazi. Nge ta duka ku mbazi kutina. Tia bonga mu ntoto. Tala, ni ntoto nzeka kufuka ngatu wazaba. Fuka ku zulu malanda. Ka mbo kumona kwa kwendela mbazi. Mbo kavutu kwizi kutala. Peleko bu ta bonga buzi. Aka tata. Muntu akudiata ko malanda ko. Me wena ni malanda moti malema kwa, ha? Tiya, ka me tiya ni ana miso tu, twalema kuna. Ni miso ka buzi mu katolo nzo ko kambo, muna ko ki ya ntambi ko. Beno biminu bikufi. Tiya. Tiya ni kwa sikiri kwa bantu, be kulu yirikiri. E kasikulu? Etia. Maseno kama mingi mpe ntele kaka. Mialu tokolo kwa mpe. Buna bu balongele mio, miakalo tambole. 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 Bose bose tolele, ni beno ka babala, mvita bose tolele, ni beno ka pepe dita. Buna bu balongele mio, miakalo tambole. Buna bu balongele mio, miakalo tambole. Bose bose tolele, ni beno ka babala, mvita bose tolele, ni beno ka pepe dita. Buna bu balongele mio, miakalo tambole. Buna bu balongele mio, miakalo Banlongo tukwamane. Beno mpe mbulu nkwa yisa. Mwa diambu disiri. Nzisi mpe mwana bu ta kwenda. Bamama beno lwena bivumu ndemvo eno. Bu tusa kwa bikaku mu tusambila kwa. Wa butieleka. Ka mu bakiri vumu. Vumu, tala mama we. Ami na tata diena naku, eh? Dia ntete ntete toko dingala baluwawanu na tata. Tia mizole, tia beno luwawanu na bibuti, eh? Balubutiri, eh? Mafula makangama. Tia mitatu. Nge wuta kwenda ti mu moyo mo. Ko beto wizi meno kuturisa mu nza mwamu. Ka bu buta kwiza, bu bwa mu kwizi duka. Me nzolo wabâ na ti muntu na bunsungu. Miamingi mia mu kati dia nza mwamu. Nge ni bo sambila, ni bo lombila. Bu bala beka haha, bunsungu basila na bo ko. Ka me nzolo nge ta kwiza wabâ na bunsungu. Bo bakatiri mu kati mono bo mutelani. Bungu tala bia bita dia, yandi mpe bia kata dia. Fweti mu hana mpe malongi mpe ka wo mo. Allez bu kaduka kwandi. Mina mintele mu moyo tala ka wira me ko. A nge bu wayiza buna kutêla bwa bâ mu moyo. Muna sa muta kulutêla, beno nge mpandu luko dingi, mpandu mu beno beno kwa sa ka lusa ba sama. C'est chaud. Bamburi moyo. Kâ nge na tata lona ka luta wisana ko, ka vumu ta ko na tia yandi. Wa premier nzina sa lusambulu. Mo tesi lusambulu meke lutula. Mwana wubutukiri, tata na mama ka bata ma wisana ko. Beno lukumbweni, beno bole luwisana lwa kumbwana. Kâ nta kutula beno lukambane kweno. Lusi kunsisa ko mekaka. Ni bo nza kasa. Beto kwa nge nsamu yi kubaka. Makambo. Maka ko vutuka metombe. Bu katiri ngangu ze nandi. Nguria mpandu luka mona. Après mena sambila. Ansa simanisi. Nge ba kuyimini bidia. Nsatu naku kulu naku après mena nzita sambila. Ninga tieka hana malongi, nge kulule naku. Un vote la famille n'a point de règle. Muntu mu tambula malongi tabika yangala. Ka bwa wa ko? Ko ni sambila, tata biabiansoni ha kwa bina. Ka lubanda ka lusi ku nebi kutuka. Ka kuna lusambulu tuka ku zulu ko. Ka luna ko ko. Lusambulu ni nge beni. Bo bu ta kwe tâ ti mabanza maku, nzonza ku na mavanga maku, ko ni sambila. Ka wiri, eh? Ah, tata. Bo ta mona tuka ko. Matomate maburele. Ka bu ta sambila, tata na babiba, basa ko na matomate ma basumba. Ni seka meme kuro yi. Ka tata mbongo tata gombela poto basumba. Allez bantu bisumba bele yoka moyo nge nsayi kuyoke. Nsayi kubakiri nge bakiri poto. Meme ta landa. Allez, meme landa bata kwiza ko, meme tata misaka na bolele kwa, vraiment tata sambila basumba, meme sambila basumbila. Ta wisana nende mvwene. Ta beno bantu, eh? Ah, tata, aka bibolele kwa, mbongo zi wombele. Kani bu nze kasa, eka tata nzele losa. Nzele losa, comme ni bo mi wi, tiakala mu nzo. Mboko tweta meme tima. Mboko bâ muntu wuku kabila. Buna ka bu batika nguria sumba baku sumba. Tima tia tibi ku bandana. Tio kwa wiri, eh? Bu losa losa. Wuta ni sa regretter, bu sa regretter kengi. Tia tibote kengera tio ka tiwombelanga, eh? Miamiansoni beto beni kwa batata mama ndembo. Tata wa Mpungu na kuma ku kabaka ko. Na zebi ku kabaka. Ku zulu, nsa kuma. Baka bana wo kwa ka nsoni kena, ka buna muntu wusiri. Ka tala kwa ko soke seke mu mene mpe, eh? Muke, meno nguria simbira nze ka musimbirila. Ngeta. Ta kwenda kuma kwa kako. Me tala nde. Miamiansoni nge be. Bobu kwe banziri, samu miaku mpe ni buna mikwe yilama. Wamana bâ na nkezi zazingi, samu mpe mu miangu kwa miayiriki. Wamana bâ na bumputu to, samu miaku mpe ni dema kwa mikwe be. Wamana bâ na nzaki, samu miaku mpe ni yaki kwenda mena nzaki ya nsoni. Me tala nde, mu kwenda mabanza, mu kwenda bidimbu. E kasikulu! Echa! Bila nsinkele zani za mutima. Hana kalendele mu simba. Tia bonga, watula mu kati diaku, wayula ndunzi yaku. Me ka nsimbiri mambu mamingi tudukisi. Ka miamiansoni ka tusimba mo ko. Muna muntu, muntu wuma yena nandi aka simbiri, tia tula me muna nsinkele zaku za mutima, tia yula ndunzi yaku. Ngana mimi, me bu ni diata na mio, bu ni sila na mio. Mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Aye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Basi wa dimbu tuna bingula kaka. Tiadi yaye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. E mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oya mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bibi bia Kongo tuna bingula kweto. Tiadi yaye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oye mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpeve nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Zimbienga ya ya e. Zimbienga ya e. Zimbienga ya e. Oh, zimbienga ya e. Oh, zimbienga ya ya e. Oh, batata beto bakangama. Ah, bamama beto bakangama. Ah, zimbienga ya ya e. Ah, bisi mbanza bakangama. Ah, be ku mamba bakangama. Ah, e zimbienga ya ya e. Mabikula mayeto malongane. Muna. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. Kitalatala kiandi babongele, mu tarila mavanga ma konso muntu. Sololo bwabo e finamane, muna mbanza ya Kongo. Kitalatala kiandi babongele, mu tarila mavanga ma konso muntu. Sololo bwabo e finamane, muna mbanza ya Kongo e. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo e. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. Kitalatala kiandi babongele, mu tarila mavanga ma konso muntu. Sololo bwabo e finamane, muna mbanza ya Kongo.